Kamphen, Pasian kammal pulak nading ahih takteh kamphenna, kamphen ni maw. Oh, good afternoon, everyone. Thank you once again for giving me this wonderful time. Hih bang a hun pha nong ngahsak uh ka lungdam cih tak a dam hi. And we are really grateful for your warm welcome. Itna tawh nong vaimuakna hang un a nuamsa ngiat in a lungdam hi ung. I just want to comment about Christabel. Ya, Christabel tawh kisai teci khat gen beh nuam ing. Is she a good singer? Yeah. All right. So you can continue to invite her in your church. That's good. Yes, apart from her mission work, as I have said, she's a good musician as well. So she even teach music to different churches. So among the youth, if the more you know her, you'll be surprised. Tua ciang Christabel tawh kisai pen nasia takin a mailamte amah music lam zong a hilh hi in ah, thei semsem le uh cin lamdang sa semsem ding, tha ngah semsem ding uh teh. Yes. So you can be a good friend with Miss Christabel. Amah a lawm hoih zong suak thei ngiat ding uh cei maw. And to all the church member, you are all so very beautiful. Pawlpi mite nasia takin a hoih lua uh teh. It's so nice to worship with the Zomi people because our spirits are filled when we worship with the Zomi. Tuni in ah hih bangin ah Zomi biakinnte ah kong kikhop ciangin ah ka kha uh no suak ngiat in ah nuam ka sa ngiat uh hi. Because we can witness how you love God so much. Bang hang hiam cih leh note in bangzah takin ah Pasian it na uh hiam cih pen mu thei mawk hi ung. Yes. I wish we could also speak in Zomi. En tua ahih manin ah hih no Zomite na pau ngiat uh zong pau thei nuam ngiat hing. And all the Zomi pastors are also very spiritually filled. Zomi Pasian nasemte zong kha tawh kidim ngiat hi. And one of the best is Sia Pau Khai. Though I could not understand everything in Zomi, but whenever he speak in the conference, I enjoyed listening his sermon. Yes. A thugente ka tel siang lo hangin ah, a thugen ka zak sunsun takteh, tha ngah ngiat hing. Yes. So, Sia Tun Kap called him a Zomi Billy Graham. So, I really like to stand with him, and I'm thankful for your warm hospitality and to your family. He has a beautiful children. Where is Tuang Boy? I have not seen him for many. Oh, yes, he's up there. And the Vungnu, Mangpi, and all the youth, you are all very beautiful. Yes. Lungdam mahmah hi. Tunin zanin zong Indianapolis pan amau a va dawn phei ahih manin ah, tua kimeltheihna tungtawn a genna hi in ah lungdam diak hi. So the choir also, that's wonderful. Choir zong nasep pha mahmah hi. So with that, I will finish one part of my introductions, and I will go to the message. Tua teng tawh a masa ka thu kong honna kong gen ding a, tu in ah Topa kammal lamah lut ding hi hang. I know the youth and the children, you always like a short sermon, isn't it? A diakin a khangnote in ah sermon a tom deih cih pen tel sinsen ing. So I would ask again the youth, what type of sermon do you want? Khangnote bangci dan sermon na deih vua leh? In America, they said that there are two type of sermon. Among our Zomi community, they used to say that America gam ah sermon nam nih om in ah, diakin ah Mizote lakah zongin, Zomite lakah zong sermon nam nih om diak hi ci. They said English movie and Hindi movie. So Hindi movie is very long. So then the English movie is very short. So you want a Hindi movie or an English movie? All right. So the text chosen for today is Philippians. Tuni a i sim ding Pasian kammal pen Philippi Lai Siangtho hi ding hi. Chapter 4, verse 4 to 6. A lian 4, neu 4 pan 6 ciang hi ding hi. Yes. This is a very common verse, isn't it? Hih pen Pasian kammalte sungah i sim mun penpen khat ahi hi. How many of you, yes, we used to sing in the Sunday school, in the school, isn't it? "Rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice." That's a song we used to sing. So, Do we need to read out in Zomi? No, it's fine, no? Not necessary. Oh, not necessary. So I thought, I hope everyone you are familiar with this verse. So this text is very important because when Paul has written a lot of letters we have seen in the New Testament. Paul i Lai Siangtho gelhte sungah hih pen a diakin a thupi deuh pha mahmah in ah mukhia hi hang. We all know that Paul was a great missionary. He is the champion of the gospel. I theihsa mah bangin Paul uh pen bel missionary thupi pen khat hi in ah. During his missionary journey, he established different churches during his time. A khualzinna hun sungah zong pawlpi tuamtuamte kiangah nget pawlkhat na nei in ah. And in some churches, he has to address certain social issues like social problems and the division within the church. So there are a lot of issues that he addressed in his letters, if you find in the Bible. Lai Siangtho sung i tak ciangin ah Paul uh in ah a laigelhte i tak ciangin ah piahtana a pianna pawlpi pawlkhat ah a laigelhte bang na om in, kikhenna, kinawngkaisakna, kitelkhialhna cih bang tampi tak a na gelhte zong mu hi hang. But when you look at the letters to the Philippians, he addressed about how thankfulness he was, he is. En, ahi zongin ah hih Philippi Lai Siangtho hong gelh leuleu tak ciangin ah bangzah dongin Topa sungah lungdam tak hiam cih pen tua lampang limtakin ah hong gelhkhia hi. Yeah, he said about his happiness to the Philippian church because during his missionary journey, the Philippian church has also helped him in his missionary works. Bang hangin amah lungdam deuh diak hiam cih leh hih Philippi pawlpite in Paul uh i nasepna, missionary nasepna sungah nasia takin a panpih mawk uh hi. Therefore, he encouraged the Philippian church to be rejoice in the Lord and to be happy as the believers of Jesus Christ. Tua hangin ah Paul in bang gen hiam cih leh amah a huh a panpih pawlpite ahihna tungtawnin ah Pasian thu sungah lungdam unla nuam un ci-in ah tua banga amau i dinmun en kawmsa in ah a laigelh hi. So this morning I want to address on how important it is to have a thankful heart in the Lord. Tua ahih man tunin bang gen nuam ka hiam cih leh bangzah dongin ah lungdam theihna lungtang i neih ding manpha hiam cih thu gen nuam ing. How many of you are happy this morning? Can you please raise your hand? Tuni-in ah lungdamte khut lam dih un. Okay, thank you so much. Lungdam mahmah hi. Your happiness lies in the material world, or you are really happy with the Lord? Tuni-in ah na lungdamna uh pen ci le sa, van le na tung kinga maw, ahih kei leh lungdamna pen Jesu tungah kinga taktak hiam? There are so many reasons to be happy, isn't it? Nam tampi tak tungah lungdamna om thei hi. What is the reason of your happiness? Tuni-in na lungdamna thu bang hangin lungdam na hi hiam? If I ask you, you may give a different answer. Hong dong hi zenzen leng ah dotna, tua dawnna tampi a nam tuamtuam nei ding hi uh teh. So there are many reasons why we need to be happy, isn't it? Tua ahih manin ah, bangci dan a lungdam ding hiam cih pen thu tampi om thei ding hi. And our happiness should be in the Lord. Tua ahih manin i lungdamna taktak pen Topa sung hi ding hi. Nothing else. A dang ahi lo ding hi. You are not happy because of the material world. Your happiness lies in the Lord, isn't it? Tua ahih man ci le sa, van le na tungah lungdamna ding hi lo in ah Topa sungah lungdamna ngiat ding ahi mawk hi. And that should be the reason, because God has blessed you so much. Tua hangin Topa in thupha hong tampi tak hong piakna pen tuni-in ama sungah lungdam ding hi ngiat mawk hi. I don't know whether you really know how to count the blessings that we receive from God. Tua ahih man Topa tung pan a i san thuphate bangci bang na sim uh hiam cih pen ka tel kei hi. This morning, this afternoon, we could all attend the church. This is one very, very big blessing we receive from God. Tua ahih man tuni hih lai-ah Topa maipha zong a i tut dimdem theihna zong Pasian kiang pan i san thupha lian pen khat ahi hi. When you wake up from your bed in the morning with a sound health, that itself is a million blessings from you receive from God. Na lupna panin a zan thapha ihmu cin a zingsang na thawh limlim zong pen Pasian thupha lamdang na san na hi pah hi. You go to the hospital. You go to the hospital. You tour around the world, not only in the United States. You go to Asia, Burma, India. You will see how privileged you are. Tua ahih manin ah America bek hi loin Asia gam le gam tuamtuam pai le uh cin, zato va pai le uh cin, bang hang zah dongin Topa in eite thupha hong pia hiam cih pen telpha mahmah ding hi hang. People are praying to God so sincerely to have a life that we are living. Tua ahih manin ah midangte in ah ei bang dan a nungta ding nuamin ah thu ngen tangtang mawk uh hi. This morning when you wake up, you could drink a coffee, you could eat something what you want. That is a blessings. Do you count it? Tua ahih man tu zingsangin na thawh tak ciangin na coffee te dawn a, limtakin na niangtuite na dawn theihna limlim zong Pasian thupha lakah a lian penpen hi mawk hi. I'm telling you, you all are a billionaire. Note khempeuh tuni-in na billionaire vive na hi uh hi, kong gen ding hi. You have a fine family, isn't it? Note pen Pasian ii thupha sang a cidam innkuan na hi uh hi. No money can buy it. Tuni-in na sum le pai lei theih loh lungdamna. You have a place to worship. You can freely worship the Lord. This is a thousands, a million blessings. Tuni-in na Topa maipha zon theih nading mun le mual i nei a, tua mun ah Pasian maipha zong cih pen, hih pen Pasian thupha a million i san nai mawk hi. We can't count the number of blessings we receive from God. It is mighty and it is wonderful. Pasian thupha i sante pen tuni-in na ciangtan mawkmawk lo ding hi hang, Topa in thupha tampi hong pia hi. During my stay in the Serampore College, while I was teaching there, there was one student who had a problem with the kidney. He has a kidney renal failure. Serampore ah sangsia ka sep lai-in ah, siapa pen Serampore University amah professor sem ngei hi-in ah, sangsia ka sep lai-in tua tak ah mi tangval no khat tua lai-ah amah, bang a kalna khat om hi. He finished his studies and he went to Burma in a mission field. There he contact malaria disease, and that malaria disease damaged his kidney, and they came to Kolkata asking for help. Tua pa pen bel a khualzin a nasepna panin ah malaria ngah in tua panin ah a kal sukha in ah tua panin ah nasia takin kal natna ngah in tua panin ah huhna ngen, hong ngen uh hi. I was nothing, I was helpless, but they called me thinking that I could help them. So I asked them to come with all their preliminary investigations, the doctor's letters from Aizawl, and they flew from Aizawl, and I received them in the Kolkata airport with an ambulance. Bangmah ka hih loh hangin ah, kan omna panin ah phone sam uh ahih manin ah hong huh zo ding hi teh, lampi hong honsak in ci-in ah phone sam uh a, tua panin kei zong ka hih theih zah in ah panpih in ah Calcutta panin ah ambulance tawh va dawn hi. So I received them in the airport with ambulance. He came with his father. His father is a humble missionary in Burma. So they don't have any money. So once we reached the hospital, I asked them how much do they have in their pocket. And their answer was only around 10,000 Indian rupee. That is equivalent to somewhat like $150. A pa pen bel Pasian nasem, kiniamkhiat mahmah khat hi-in ah, tua le zato tun mawk tak ciangin ah, sum le pai bangzah nei uh hiam ka cih leh, 10,000 khawng India sum nei ung ci mawk in tua pen dollar in ah, 10,000 khawng pen za val deuh khawng bek hi-in ah, tawm mahmah hi. So when we saw the doctors, his preliminary reports from Aizawl, they found that his kidney was damaged and could not be restored anymore. Aizawl pan a hong kipua hi mawk ahih manin ah, tua panin ah, a lai ding ka tua tak ciangin ah, amah i a kal pen nasia takin ah sia khin ta hi, ci-in hong gen mawk uh hi. So when I asked the doctor what could be the next step, he said that the only step is to go for a kidney transplant. And I asked him how much would it cost. They said it would cost around 1 million Indian rupee. So that would cost around maybe 15 to 20,000 US dollar. Yeah. Tua ahih manin ah siavuante kiangah tua bangin a kal ka om setcip mawk ahih leh bangci ding, laih ding, koici ding, cih ding, ci ka dot tak ciang uh a, tua tak ah India in ah teng 10 bang bei ding hi ci mawk uh hi ci. So that's a huge money. Sum tampi tak a bei ding hi ta hi. But we prayed, we said, "We don't have any money, I am helpless, but with the help of God, we will able to achieve it." And I have been touring around different places in Mizoram to raise the fund for them. They were helpless, they don't have any big families, they were a humble family. So we went around, I toured around begging money, moving around for them. So somehow we could achieve through the help of the church, his kidney transplant could be done after 1 year. Tua bangin ah haksatna tawpkhak nei uh tak ciangin ah kei zong ka cih dan ding thei lo in ah Mizo gam sungah mun tuamtuam ah, huhna ngenin khut dong ngen bangin ka ngetsak a, a tawpna sum le pai kicing ka ngah a, tua pa i a kal a kitangsam bangin ah, laih theih dingin ah lampi Topa'n vaihawmsak zo hi. So It's not only about the transplant, it's not about the money. The process was a long one with his father was a donor. They have to do certain tests. It was really tough. So many things to do. And from that day onwards, I came to realize how fortunate I am to be able to pass my urine, to go to the restroom smoothly without any problem. I came to realize, but that guy, a young lad, could not even pass his urine anymore because of his kidney failure. So they have to do the dialysis to throw out all the waste from his body, from the blood, from his artery. So it was a difficult time for him for the first 1 year. Tua bangin ah, natna a neipa ka hi cih tak ciangin ah, a natna nei in, a kal laih thei cih ciang bek hi loin ah, zun nangawn tha thei loin ah, a zun thak nading lampi a tuamin kibawlsak in ah, ei danin a zun tha thei lo ka muh takteh, aw, zingsang khawng zun ka thak hiathiat tak ciangin ah, bangzah takin mi thupha ngah hi mawk ka hiam cih ka lungsim sungah lungdamna hong lian hi. So I have attended the other patients, many patients there. I have attended even a cancer patients. Just to drink a small cup of water, even a drop, it is difficult for those people who are struggling with the cancer disease. There are many diseases. There are many patients whom I have attended. So life was really tough for them. It is normal for us just to take a sip of coffee, just to drink a water. We took it for granted, but how difficult it is for them, for those people who are battling those diseases. Tua ahih manin tua bek hi loin ah, tuni in ah, natna satna nei, diakin ah cancer natna neite pawl a ding bang a, en i duh zahzah tui dawn thei hangin amau a dingin ah tui kam khat dawn ding pen kisan veuveu a, dawn haksa sa mahmah mi tampi tak omte lakah i ut bangbang a tui dawn theih khawng zong Pasian thupha i lam phawkhuai ahi. So among your families, you may have witnessed all those people who are facing those kind of problem. You would understand it. But we tend to, what to say, that we don't really understand unless we face the problem within ourselves. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i thuak taktak masiah pen Pasian thupha pen deihzah in ah kitelsiam thei lo mawk hi. So we have no other reason except to praise the Lord and to be thankful to God for giving us this good health. Tua ahih manin tuni in ah thu dang la dang gen ding bangmah om kei, Topa'n damna hong piak mahmah tungah nakpi tak in lungdam ding hi mawk hi. We are blessed, isn't it? Because if you are supposed to sell your organ, even now, with $1 billion rupee, if given a choice, they would ask you, "Please give me one side of your hand, I will give you $1 million rupee." Would you sacrifice your hands? I don't think so. Tuni in ah sum le pai tampi tak deih manin ah mi khat kiangah na nuntakna ah, na nuntakna na sungkuate va zuak ding ahi kei leh na khut tan dingin ah million khat hong pia ding cih leh kua mahmah ut om lo ding takteh thupha sang hi hang. If they offered you, "We will take your two eyes and we will keep a $1 billion," would you sacrifice the two eyes? Na mit tang nih lakhia dingin ah billion khat sum hong pia ding cih leh kua mahmah phal om lo, om tuan lo ding hi hang. You would never, isn't it? Phal lo ding hi hang. So how rich you are that God has blessed you. Are you thankful to God? Tua ahih manin tuni in ah bangzah tawkin nangmah mihau hi mawk na hiam? Topa tung na lungdam ko ding hi lo ding hiam? That is why we have to be rejoice in the Lord, and we should say again, and rejoice in the Lord. Tua hangin tuni in ah Topa tungah lungdam ding hi hang. Paul in ka cih bangin lungdam un ci, lungdam un ci hi mawk hi, lungdam ding hi mawk hi. So you should not be anxious about anything in this world, but to accept, to praise the Lord who is the provider of everything. Tua ahih manin hih leitung nate, thu le late tungah lungkham ding a om ding hi peuhmah loin, Topa hong sik Topa tungah lungdam ko ngiat ding ahi hi. So, in everything, by prayer and supplication with thanksgiving, let your request made be known to God. That is what Paul has taught us. Paul in hih bangin ci hi, note na lungdamna tawh thu na ngen un, na nuntakna uh Topa tung na ki-ap un hong ci mawk hi. But well, on the other hand, there are people who does not have a thankful heart, who are always on the other side. Ahi zongin a langkhat lamah mi pawlkhat pen maw, a lungdam thei vetvet lo mi pawlkhat om tawntung thei mawk hi. It is very hard to live with those people, isn't it? Tua bang mite tawh kithuah pen maw, na haksat mahmah hi mawk hi. There are people who does not have a thankful heart. Tua ahih manin mi pawlkhatte a lungsim limlim a lungdam theihna lungsim a nei lo pawlkhat na om mawk hi. And it is very hard to live, and it is very hard to cope up with them. Tua ahih manin tua bang mite tawh kithuah khop zong haksa in, kipawl khop zong haksa hi. And these people make the whole world blind, isn't it? Tua bang mite in leitung buppi pen bel amau mittaw sak mawk uh hi. But while on the other hand, those who have the Lord, who rejoice in the Lord, it is very nice to live with them. Ahi zongin tuni-in ah Topa nei mite, Topa sungah lungdam mite tawh kithuah khawk pen nuam ngiat hi. In any circumstances, in any situations, for those who have the Lord, who rejoice in the Lord, it is very, very nice and it is so comforting to live with them. Tua ahih manin bangzah bangzah in ah haksatna om teh, lungkhamna om teh leh Topa sungah lungdam mite tawh kithuah takteh nuamin tawldamin ah i omdan nuam ngiat hi. And just go to the next verse, verse 8. Neu 8na en to kik ni. So finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. See, wonderful verse it is. Hih lai ah i et tak ciangin ah, ahi zongin a tawpna kong it sanggamte aw, bangteng in ah, sanggamte aw, a tawpna kong gen nop thu in ah, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Yeah. So therefore, I would like to encourage each and every one of you, in any circumstances in our life. Some of us, last night I spoke about the faith. You may be, Paul has said that I learned how to be content in any situations. In any situations, you can be rich, you can be poor, but those who rejoice in the Lord, we can witness that they are thankful and they are happy with the Lord. Zanin zong ka gen khin a, upna thu ka gen a, Paul in hih bangin ci hi. Gilkial hun ahi zong, gilvah hun ahi zongin, dangtak hun ahi zongin ah, haksatna bangbang tuak ta lehang, lungdam ngiat ding hi hang ci-in ah Paul in vaikhak mawk hi. So therefore, if you are rejoicing in the Lord, you must always remember that we must follow the true path and try to be a blessings for others. Tua ahih manin ah lungdam, na lungdam theih limlim ciangin nang pen thupha lampi a tawn na hi ngiat mawk hi. And your thankful heart and your rejoice in the Lord will be made known to the others through your life that is written in verse 8. Tua ahih manin hih a neu 8na tungtawnin ah na lungdam theih tak ciangin ah midangte adingin nang pen thupha a suak na hi ta hi. Yes. With this, the Lord will able to guide us and lead us and to have a life in which we will able to combat different circumstances. As I've said about the faith last night, that your faith, is your faith really be ready to put to test? That's what we said. But in any circumstances, those who rejoice in the Lord, they are able to face any situations in their life. Bangzah, bangzah, bangzah in haksatna om phial ta leh, Topa sungah lungdamna, upna nei mite in tua bangzah, bangzah haksatna om ta leh tuate pen nawk zo, gualzo dingin ah amaute Topa in a sehsa hi mawk hi. See, if you rejoice in the Lord, it is not a temporal thing. It has to be in any circumstances. So Paul said, "I know how to live like a poor, I know how to live a life in the midst of hunger. I can live a life who rejoice in the Lord even when I'm well fed." So the people who come here today, your life may not be the same. The circumstances in which you pass through your life may not be always a bed of roses. It could be of different circumstances. Paul in ah gilkialna zong, gilvahna zong, dangtakna ka thuak hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah haksatnate in i nuntakna hong kham zo zenzen lo ding a, i sungah lungdamna in tuate tung gualzawhna hong ngahsak ding a, i nuntakna pen haksatna bangzah om ta leh nawkin a gualzo dingte hi hang. Some people does not know how to behave when they suddenly become rich, isn't it? Mi pawlkhatte in ah thakhat thu a hauh tak ciangin ah a omdan ding uh thei lo pawlkhat om hi. And some are so sad when they become poor. Pawlkhatte leuleu a gentheih tak ciangin ah amah pen a omdan khat tu heh kei mawk uh hi. But our life has to be very firm, firm as a rock, as we stand and rejoice in the Lord. Eite pen i nuntakna pen suangpi tungah inn kilam bangin ah a kip ngiungeu a Topa sungah a om ngiat ding Topa in deih hi. Especially among our Zomi, Zo community, our faith is always shaken when we face different circumstances. A diakin ah ei Zomite sungah, Zosuante sungah haksatna tuamtuam i nawk tak ciangin ah i nuntakna kiling in ah tua bangin ah om thei hi hang. Some of us wish to fall. Some of us needs to be pulled up to rise again, isn't it? Mi pawlkhatte tukin ah, mi pawlkhatte thawhsak a kisam pawlkhat om to hi. But those who really rejoice in the Lord, those who have really faith in the Lord, and those whose life and all their commitments are in the Lord, they are ready to face any circumstances in life. Lungsim tawngah lungdamna taktak nei mite in bangbang haksatna om zongin amaute pen a nawk zo ngiat dinga amaute a omsa ahi hi. So in the midst of all circumstances, we should learn how to be rejoice in the Lord, and that our light will shine everywhere we are. Tua ahih man bangbang hun om ta leh a lungdam ngiat dinga kithawi dinga, tua i lungdam ngiatna in i nuntakna pen khuavak banga midangte tung a tangsak ding ahi hi. Let us take this small step into our life, into our family, not trying to shine all over the world at once. Let us start with a very small step. Let us start with our surrounding, with our family, and we will see the difference into our life. Tua ahih manin ah thakhat thu in ah leitung bup ah tangsak zo hi vo pah kei ni, ahi zongin ah i innkuan sung pan, i mimal panin tawmtawm tawmtawm in tangsak in, tua tawh i khuavak damdam in ah zalkhia to ding hi hang. Yes, once you spark the light, fire, then it will go on and on. Tua ahih manin ah neucik khat khuavak hong om nak leh tua panin ah hong pai toto, hong pai toto ding hi. And I would like to encourage each and every one of you to have faith in God and to rejoice in the Lord, and that through Jesus Christ who strengthened us, we will able to let our light shine to the whole world and be a citizen of God's kingdom. Tua ahih man tuni in ah kong thapiak nop in ah Topa sungah upna nei un, Topa sungah lungdam ding hi hang. Tua tungtawn i nuntakna sungah bangbang khua hun om ta leh leitungah i nuntakna sungah khuavak bangin tangin, tua tawh leitung bup ah khuavak in ah Topa in eite hong zang ngiat ding hi. May God bless us all. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam e. Lungdam e. Amen. Amen. Amen.